Ib pliag ua hnub yug rau kuv txiv tas wb kav tsij mus. Ua li cas? Yog, no tsis yog niam hluas npauj npaim los? Nws hais tias koj twb yuav txiv lawm hab tseem tsis tau ua tshoob thiab txaj muag dhau lawm. Koj zoo li koj niam txaus hlub heev, yuav tau txiv txom nyem twb tsis tau ib yam khoom muaj nqis dab tsi. Kuv paub li cas koj xav mus lawm, niam txhiab coj li no xwb nyob nkim sij hawm. Txhob tsab lawm, na kuv qhia nej saib, no yog cov khoom plig muaj nqis uas kuv tus txiv muab rau kuv, tau ib lub tsev thiab tau ib lub tsheb me, hab tseem tau li 200 triệu thiab. Saib kuv tau puas ntau mas. Kuv twb tsis tau pom leej twg muab nyiaj txawg npaum ntawd rau nkauj nyab. Npauj npaim, koj tau ib lub tsev loj thiab ib lub pas da dej, hab tseem tau ib lub tsheb loj Mercedes thiab hab tseem tau li 20 tim. Koj niam, kuv txom nyem, kuv tsuas muaj lub nplhaib no rau koj xwb, wb rooj tshoob kuv mam li ua tom qab. Kuv twb yeem lawm, lwm zaus koj txhob ua li no ntawm lawv ntsej muag lawm nawb, ib sim lawv ho txaj txaj muag wb lawm. Wb mus. Niam npauj npaim quav dev ntawm ko ua li cas ho muaj moo luaj? Niam, kuv tsis yuav kuv tus txiv lawm, txiv hluas yeej yuav yog kuv tus xwb. Koj niam, kuv tuaj lig lawm, koj twb hnav tsis tshau nkauj nyab lawm los? No yog npauj npaim tsev khaub ncaws ua li cas ho nyob ntawm koj? Twb yog npauj npaim tsis tau tuaj, kuv tsuas pab nws sim xwb. Txiv hluas, koj saib kuv hnav puas zoo nkauj? Kuv xav hais qhia koj, phem kawg li. Yog, kuv xav tias ntshe yog leej twg no yog ib tug maum dev xav tham kuv tus txiv xwb los xav. Koj ua tib tug zoo li no kuv tus txiv yeej tsis nyiam koj, txhob txiav ib txoj kev hlub. Ua yog lawm, tsev khaub ncaws no nws kem nyiaj heev, yog koj muaj qhia koj yeej tsis muaj nyiaj them rau kuv li hos. Npauj npaim, koj txhob zoo siab, no tsuas yog nyuam qhuav pib xwb. Niam npauj npaim no tseem yuav ua lub tshoob loj ua luaj, koj haj tseem tsis yuav koj tus txiv thiab, tam sim no ob tug txiv neej koj puav leej tsis tau. Niam, koj tsis txhob txhawj mas, txawm li cas los hnub no npauj npaim yeej tuaj tsis tau ntawm no, vim koj tus me ntxhais twb muab nws tsev khaub ncaws txiav lawm. Tus uas hnub no yuav tau ntse mus saud yuav tsum yog kuv xwb. Niam tus me ntxhais mas muaj tswv yim kawg, sij hawm twb txog lawm, thov caw nrog vauv ntse los saum no. Ua zoo nraug ua luaj. Tau lawm, thov caw Nkauj Nyab ntse los saum no. Teeb meem dab tsi ne? Nkauj Nyab mus dab twg lawm? Tsis yog Nkauj Nyab khiav lawm pob? Me ntxhais, kav tsij mus hloov ua Nkauj Nyab, txhob ua koj txiv hluas poob ntsej muag. Niam, yog niam hluas tsis tuaj ces kuv mam li mus hloov niam hluas qhov chaw. Txiv hluas, yog kuv rooj tshoob, koj tsis muaj cai los hloov kuv. Zoo nkauj heev li. Muaj ib tug ntxhiab tsw qab heev, haj tseem muaj npauj npaim thiab. Ua li cas haj tseem tshuav ib tsev thiab? Ua tej yam tsis paub txaj muag zoo li ntawd niam laus, koj haj tseem yuav kawm ntau hos. Twb zoo haj tseem tshuav kuv niam tsev khaub ncaws 20 xyoo tas los, tsis zoo li koj tsev khaub ncaws ntawm ko, nws tsis phem heev. Kuv pab koj txaj muag dhau lawm os. Ua yog lawm, tsev khaub ncaws Nkauj Nyab ntawd koj yuav tsum them 1 tim nawb. 1 tim los? Tau lawm, rov qab ua tshoob. Cas koj yuav ua rhuav kuv ntsej muag ua luaj li? Tej hauj lwm no me npaum ntawd haj tseem ua tsis tau thiab. Kuv mam li ua kom nws lub ntsej muag puas kiag, kuv xav saib txiv hluas puas hlub nws tiag. Kuv mus hauv hoob me ntsis nawb, kav tsij mus. Koj mus saib Npauj Npaim cas ntev ua luaj. Koj sim xav seb tam sim no Npauj Npaim ua li cas lawm? Tej zaum twb mag nab tos lawm pob. Kuv tus me ntxhais tom tsev muaj peev xwm tiag. Yog lawm, nej ob leeg tab tom hais txog tus nab no los? Ua li cas? Txiv hluas, niam hluas muab nab hem kuv. Kuv. Cas koj ho mus yuav ib tug poj niam siab phem zoo li no, haj tseem xav muab nab los tom wb thiab? Tam tseeb yog ob tug niam tub, txawj hais dag. Kuv hais dag no los? Yog kuv hais dag kuv mam li mus nyob qhov chaw no txhaj tsis muaj txiv neej. Tau kawg, mus saib camera xwb. Yuav ua li cas? Koj txhob txhawj. Thawj tso, lub hoob ntawd nws tsis muaj camera. Hauv lub tsev no tsis muaj camera tiag, tab sis kuv tus Npauj Npaim ntawm no xav saib dab tsi ces yeej saib tau tas huv tib si. Tog pliag kuv hu kuv cov neeg tso. Koj tus Npauj Npaim ntawm ko saib koj yuav hu tau leej twg? Nyob zoo yawg loj, koj xav kom peb thaij qhov chaw twg rau koj saib? Saib kom zoo nawb. No yog lub sij hawm uas thov nej sau tus nab rau hauv kuv lub hoob. Ntuj, lawv xav tua Nkauj Nyab los? Neeg siab phem cas yuav dag ua luaj. Txiv hluas, tsis yog koj twb hais, yog koj hais dag koj yuav mus nyob ib leeg tsis muaj txiv neej no ne. Kuv, yawm Leej, koj tsis npaj yuav ob daim ntawv dav hlau xa nkawd mus nyob ib qhov chaw. Niam, qhov chaw ntawd yog qhov twg? Kuv mam li qhia koj, qhov chaw ntawd yog ib qhov chaw uas txias heev haj tseem tsis muaj neeg nyob thiab. Koj niam, koj tsis yog ib tug neeg dog dig los sav? Thov txim, yog koj twb paub lawm ces kuv mam li cia koj mus koj. Tsis kam, kuv yeej nyiam koj tiag. Yog tus tib neeg uas noj tsis tau qaub tsis tau ntsis, koj noj thaum twg mus ces ua rau koj lub plab mob mob kub kub ntsis ntsis, ua rau koj noj tsis tau nqaij qaib, haus tsis tau cawv npias, noj thaum twg haus thaum twg ces mob, tshaib los mob, tsau los mob li. Noj zaub noj mov thaum twg ces pheej khuam rau ntawm koj tus kaum siab tsis poob nram plab li, ua rau koj lub plab tsam tsam. Koj hnov koj ob tug leeg plab huam tawv tawv nruj nruj nias dhia dhia, huam mus rau saum koj ob tug leeg xwb qwb ua rau koj mob mob leeg xwb qwb mob mob taub hau. Tshav ntuj tuaj los yog koj ua hauj lwm hnyav thaum twg ces ua rau koj yuav tsaus muag li, ua rau koj ua tsis tau hauj lwm noj tsis tau mov daj daj ntseg yuag yuag. Ces kav tsij los siv peb tus tshuaj ntsuab ntawm no, nws yog ib tug uas pab tau zoo heev, peb coob leej ntau tus twb siv zoo los lawm. Tshuaj kho mob plab TM Group yuav pab ua rau koj lub plab nqig zom tau zaub mov zoo. Tsis tawm los ntawm ntau yam tshuaj ntsuab xws li yog nplooj liab, qhiav daj, xab txhim los yog ntau yam tshuaj ntsuab. Tus tshuaj no tsis tawm los kho cov neeg mob plab kem, plab huam, mob ncauj plab los yog plab ua kav txhab. Yog hais tias koj xav tau tus tshuaj ntawm no, kav tsij hu rau peb cov npawb xov tooj nram qab no, peb mam li xa tuaj rau koj pab koj daws koj qhov teeb meem. Thov ua tsaug ntau. Ces koj xa tau ob xuv tuaj rau kuv ces kuv haus zoo lawm. Kuv lub npe hu ua Txooj Zeb Thoj, nyob rau lub zos Phua Mws, Mws Vias Thoo, Npus Neeb Khas Xais. Koj xa tau koj lub tshuaj no tuaj rau kuv ces kuv haus ces zoo lawm. Yog leej twg ho tau mob, kuv twb kam mob no na, mob kiag rau ntawm yuav txoj sawv plab nruj npoo rau yus lub hauv siab, mob heev ces rub yus xwb qwb, los mob rau yus taub hau ces zoo yus ob qho muag yuav tawm, koj ua hauj lwm yog mus tiv tshav kub thiab ces koj xeev ntuav kim kim taub hau na. Kuv tau cov tshuaj no haus ces tag nrho qhov thaum zoo kiag thiab ces tag nrho muaj li cuaj hnub los 10 tawm hnub no ces kuv twb zoo, kuv twb mus ua tau hauj lwm lawm ces tham no qhia rau kwv tij neej tsa thiab. Es kuv haus tas kuv twb zoo lawm, kuv tshuav muaj tau yog haus ob zaug twg hab nws tau es kuv tas nws tas nws lub mob mob hab na, kuv tas li koj cia teb no mus haus thiab koj zoo, kuv haus tag no kuv lub zoo lawm na. Kuv rov has koj, koj xaiv lub rov tuaj nws rov haus saib puas zoo.